Dolamara Northern Range Office ang kangalong ong dung kang hua thengpi kenep dunlong. Karbi richo Ramsing rong hangaphan puthot senot miji arnam pharo tumching risarpen puthot Karbi richo kangthurtu. Tekelang Jun KCS zona hinpen party ponsi ingdeng getom Karbi okipru asai kireng pon. Nelebirta thanbang sonro singrong pi. Aphangsi Biswanath Karbi live kelangwer kaching honarat do anaphan kardom nang pachiriklo kardom. Tane Pini Abirta non angton pen arjikta. Nijang Karbenglong ronghang rongbong rongara Karbi richo Ramsing ronghang aphan puthot senot meji arnam pharo tumching risarpen puthot richo apon kangthurthu. Pini jangmi poni fight troxy arni Nijang Karbenglong ronghang rongbong rongara Karbi richo Ramsing ronghang aphan puthot senot meji arnam pharo tumching risarpen puthot kangthurthu. Ahok pinpur me kiramtang arni ahut Karbi richo Ramsing ronghang aphan son krehini akoy arboxi senot meji arnam pharo tum do anching risarpen richo arpupen padam pondetlo. Bontan Nijang Karbenglong ronghang rongbong rongara Karbi richo Ramsing ronghang aphan son krehini akoy karbokpon ahok kalipura puthot senot meji arnam pharo tum RD dojot pen krungsaya me dothusi Karbi richo Ramsing ronghang aphan richo ingthur ponthulo. Arti jami po tarihan diri dari ini adab baik di korban kan itu pada alam saya petak atumi jami po tarik rock arni cengwai kado kubis not meji rat depen cengwai tarpen ceprai pon alam rai lah do dasi non jami po tarik rock penabangke ingtur kudat lo ingtur aran paru tum cengwai tarpen si ingtur pon tuat lo kata pinipen kalang di kakar itu lo kata sebelum ceprai pon alam pe bangke lake tok penalong bangke ini pen nije pon po ta lai lo po tu aung lo ni nó kan beri kecoki ang tek dokok si namparu tu depan nampak dalam kolok, lasi besok bau kecoki kiri doan, tinggi jiwai, pen namparu tu dok banget som katal bura, jiwai sar pen lasi, kemeh kecok pan jiwai polsu nang pan jiwai si, non nang tu lah. Nijang Karbenglong Hamren pen Bronson terang lapen Daniel terang report Biswanath Karbi live. Tangde Pini adun Abirta non puthorang ton pen langita. Dolamara Northern Range Office angkang kanghua thengpi kenep dunlong. Patumi jangmini fight trok arni lakhain kora trok duar bagore MSC constituency angkang pi Dolamara police station ke parlo Dolamara Northern Range Office angkang kanghua thengpi kenep dunlong. Patumi patrolling ke dam bomahut Dolamara Raikom asaiki lapen Dolamara Northern Range Forest asaiki atum chelang petsi Patumi joint patrolling dam bomahut kiri kakruk pen kanghua thengpi kenep dunlong. Lasonsi Dolamara Northern Range angkang pi thengpi kanghua tum ajo phirlo kachimit me pin penajok penangan Karbenglong forest mate anam pi ajo thengpi kilir singapot nonke ing thaidang asonsi thekponlong lapena porsi forest asaiki atum pensitame thengpi kanghu kekhang ponja aphan penang an boripono lapena phong kanghua thengpi sitame neptunonglo Bon sita kanghua tumta lit munagajok non puta thengpi kanghu ingtonti Pherang kyang no deputy ranger Bimol Teron nangathando na tenke joint patrolling kedam rap lake Dolamara outpost OC SA Laskar Ahmed Lapen Forest Society atum Chelangsi Patumi Kanghua Thengpi Keraponlong
lapen lahe thengpi aron atang pen forest department atumapan chepari reng ponsi patumi sis pondet lopusi pherangkyang no nangthan pachinidu Pini lah singpi gini tolong kosong mana nanti tempat mari information na ki bang do la son do ya mana ni tum tanam itu kalau ni tum pan malam ang suang ben ma CCF office ben ni tum pan sodak ben thengpia puthak thengpia song ma puthak ni tum pan ritali dia pan order do la so teng sin ni tum non lam aju pe kilo pe analu pe thang pe ni tum duty ceklam na ko la si patumi ta ni tum wa to kan nun dam pen trak hum thom ba ga ni tum theklam long lo la pen ke loge theklam long lo pen trak hum thom ni tum ladak local am ni tum ben hire korisi mane bhara korisi ba lebar se ponsin ni tum hum thom ga ni patumi si song la pen so thengpi bang ni tum patumi anya patumi amat ni tum reso je pondan lo aku puthata pinita kene ni tum Asal nak si pinita patrolling bang lo, dan patrolling polis temen pen, lamat ke pinita aku humnia gari, humni bak dua gari, akhir ini tu tenglang lo, alam non itu, asal gari ta, truck hang si, non pon lagi. nanti la bang so singpi gente safety kan bag do sa Udang ete apis, nolok aku safety berkelang itu, abang ini ni, apis bang ke paroi si sosi cuci kini. son ta si non la ki bang gilang ani asta mi tu la son Nil tum klemong itu, nil tum duty bang klemong. nanti na tu la semet la son ki matha do mana ni la son ki patulong son la son do la son ki Non aku ke lason ke weh sita duta hai mani pulang ke itu matalo la si kiri tali bang nil tum klemong. nanti la so la jasimet pen la thanki la kiri tali ra pen pini son pen isi ekdom strictly order la son do Do nil tum ba. Along amat si sudan set pa order nil tum handu. nanti Jang si la amuni jang si mane rong mane jang si lason nak pergi dah mang du pelong ke sudan set mana along masih abob long ini abob tapi lason order nil tum handu. la sit and order bang kila ni ko ana backup ki doji mate la Lagi pergi mura do ver pokedi betul lah bang. Kaziranga pen Robelson Rongpi report Biswanath Karbi light Tangde Pini adun to Abirta non puthorang ton pen langitha Teke langjun KCS zona hin pen patir pi pansi ingdeng ke thom Karbi okpru asai kedengpon Atumi ada porphai ke papor malam pen dikrut sarpola pen dikrut sarpi tumaphan banta bohot mate manping pen arkli ponsi vomut vokan mesen pen pachon ponsi patumi Karbi okpru asai dengponlo Bangsolong Karbi Cultural Society ame torun taro ahin pen nang pachini tu natengke Kopi aparsi bangso Karbi okipru kedeng ponang kokmake Karbi okipru lata Karbiatum ajutanglo Lasi Karbi okipru puke ilitum okelong pik nangji lapukali lapen ok dopik along nangji pukali ilitum okipru Karbi ajutang kapareng adverji apansi labangso asai kedeng pon puta nangkhan pachinidun Lapanan pata taru asang ho penang thandun thua tengki langroi langjeng thedung adim langroi arnam langjeng arnam along ningkan sekpen esan chejodunangji Athema keso kang thak chipru cheni langroi chelodunangji pusi nangthan pachini duntu Pini teke langjun jutang hawar mai pen oki pruke en ponang kok mate a program kedeng ponang kok alam thele hen lo Karbi jutang bongke oki pru sita me si jutang lo lasi litum jutang aputhak katalon pon angkung Pini lajang mi aji klu therok arni tani phai therok arni si ilitum calendar lok seta arni hot pon lo bangso teng sin ilitum mahin pen mate te kelangjun hawara maya hin pen sitame Karbi okpru ilitum sitame klempon lo se Karbi okpru ajutang aputhak lahen lo okipru puke
ile tum oglong pik nang ji ba do pik adim nang ji la puson ke kali kitame esi langroi langjeng thedung adim lai le tum langroi ang nam langjeng ang nam along sitame tum kejipa me nang ya ke nang sot athema le tum oke pru along pen itum alangroi langjeng along ka humri dam okiri dam itum kelong le laki itum akopai alam do sitame itum ki su ki un e apu thak ja semet chema tha ponang ji itum labang so alangroi along itum che jodun vek nang ji ningkan sek pen esam laki itum ki su kang thak chi pru che he ason tin amung sitame la lang along ka chelo dun nang ji la puson si sar tum along che than asi itung ke pudam nai ke ja semet bang ke la ta itum ajutang lo itum ningkan sek pen reng dok reng ni ke doje phan ke itum ipran kimisian ye phan ke la dak sitame itum ajutang along ka horim nai ke nang sot dulu la sini tum te kelang jun hawara mai hin besatame bangso okpruani pini ogri mone ogri hiru rumet hanbirik lahai chi siksi oghung ogri ni tum non ke pangcheng ponpo ingdeng kona na tum pini na so na pining pen ni tum ingdeng thom anwela labang so okpruani katalon pon laan hen Karbi okpru puli tum hako benda chi thando lasi pini KCS mate tikelang yun jun pen ke Japon patir pipon la Karbi okpru ke padopon pini la dikrut pia alangroi along Karbi okpru ke padopon ji aphan tum chisik sidang lo lasi pendeni tum mathapon lo okpru pon pulo ke dam po ahut lo te etum arnam aphan kai keta hirjume chang pon siginang ji pu lam matha si motekuk temang dokong na pu matha pon si la dikrut sar pi etum phan etum mane banta bohot la pen man peng pen kakli padopon no lasi bumun bukan sita mesen lasi ni tum matha lo mo okpru long ok churi han churi sita me tikuk temang rambeng na phan ke aveji ma pusi ne tum matha pon lo lasi pini ke la hano la okpru priya prang ne tum arna ma phan si hirjume hang pon lo lasi mesen lasi pini amen thanji ma ase amena bangela dikrut sar po ma lo dikrut thana ma lo asela dikrut sar po phan si ne tum ma thok je pipon lo halo tingti la alang li si paklem badam lo la rajas rongphar alang li neli phanang ja kongrang na rap dun bang lo neli si tam dun lo ja lo asi kam jam ma parap do pangala ngane lo borwa lo alang li rajas rongphar halo an wala Karbi Anglong Dogmo Kapen Rukasen Kro Report Biswanath Karbi Live Tang de pini prime time Abirta la anpen sik kang tonik lo kadog we phanta kurwang thu la pen dome thak me